Nuugaatsiarmiut, Illorsuarmiut Niaqornarmiullu nunaqarfimminnut qaqugu angerlassanerlutik nalugallarpaat. Nuugaatsiarmiullu utaqqiisaasumik angerlarsimaffigisaannut Uummannami pulaarpagut. Immaqa oqarutta ullormiit ullormuukannerpugut. Annertusiartorpoq aamma oqaloqatigineqattaarnigut aammalu oqaasinngueqattaarnigut nammineq inuttut ataasiakkaatut taakku isumalorujussuupput. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, Nuugaatsiarmiunut tunngassuteqartut aallakaatitsinitsinni kingusinnerusukkut tikissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmut tunngasumik aallarniuteqassaagut. Royal Arctic Linep Aalborgip umiarsualivia pingaarnertut atorunnaarniarlugu Aarhusip umiarsualivia suli maannamut ullulerneqanngikkallartumik tulaffigisalerniarpaa. Tamannalu Aalborgip borgmesteriata pakatsissutigaa. Uku containerit Aalborgip umiarsualivianut usingiarneqartartut Aarhusip umiarsualivianut siunissami usingiartalernissaat Royal Arctic Linep aqqutissiuunnialeruttorpai. Aarhusi tassani annertunerujorujussuarmik periarfissaqarpoq nunarsuup sinneranut atassuteqarnissamut. Tassa taannaana aniffiginiarlugu Aalborgi massakkut 2022-minngaanniit unitsikkippoq. Ullumikkut containerit Aalborgimut nassiunneqaqqaartarput. Nunanullu allanut ingerlaqqittussat Aalborgip umiarsualiviani imaajarneqaqqaarlutik poortoqqinneqartarput. Tamannalu allanngortikkusunneqarpoq, sulili ullulerneqanngilaq. Aarhusimut nuunnissaq suli ullulerneqanngilaq, kisianni nalunngisarsi malillugu 2022-mi Aalborgimi isumaqatigiissuserput naassooq. Taanna oqaloqatigiissutiginikuuarput 2022 kingorna qanoq pisoqassanersoq Aalborgilu. Massakkullu ippassaani nalunaarutigivarput 2022 kingorna Aalborgimiissanngitsugut. Suleqatigiinnermik isumaqatigiissutip atorunnaartussanngornera Aalborgip borgmesteriata pakatsissutigaa. Det synes jeg er en meget skuffende udmelding. Tusaq pakatsinartupilussuuvoq. Royal Arctic Line niuernikkut 2022 tungaanut isumaqatigiissuteqarfigaarput. Taamatullu isumaqatigiissuteqarnerput Aalborg Havnimi naammassiniarlugu annertuupilussuarmik aningaasaliiffigisimavarput. Meget i Aalborg Havn for at kunne leve op til. Isumaqatigiissut 2022-mut atuuttoq sioqqullugu atorunnaarsinneqassagaluarpat umiarsuatileqatigiiffimmut akisunerulissannginnersoq siulersuisuni siulittaasup tamanna ima akivaa. Uagut naatsorsuutigut malillugit inuiaqatigiinnut aammalu suliffeqarfimmut Royal Arctic Linemut pitsaanerpaassooq aammalu aningaasartuutaannginnerpaassalluni siunissaq eqqarsaatigalugu ungasinnerusoq, Aalborgiminngaanniit nuukkutta. Illuatungeriit 2022 tungaanut atuuttussamik isumaqatigiissutaat RAL-imiit siusinnerusukkut atorunnaarsinnissaanik kissaateqarlutik ukiup ataatsip affallu matuma siorna nalunaarutigaat. Tamannalu pissutigalugu Aalborg Havnimi pisortaqatigiit RAL-ip suleqatigiinnarnissaa siunertaralugu Aalborgip umiarsualiviani aningaasaliinissartik piareersimaffigalugu nalunaarutigereerpaat. RAL-ip isumaqatigiissut atorunnaarsissappagu 200 millioner koruuninik taarsiiffigineqarnissamik piumasaqaateqarniarluni Aalborg Havn A/S-ip siorasaarutigaa. Nuugaatsiami arfininngormat tassaarsuaqarneranut atatillugu politiit annaassiniarnermi sulinertik unitsissimalerpaat. Taamaattorli nunaqarfiit maanna inoqanngitsut politiiniit nakkutigineqarput. Arfininngormat tassaarsuaqareersorlu. Nuugaatsiaq Niaqornat Illorsuillu maanna inoqanngillat. Nunaqarfiit inoqanngitsut nakkutigaagut, qimmillu nunaqarfinniittut aamma isumagaagut. Qimmit aaneqarsinnaanissaanut pisinnaasarput naapertorlugu iliuuseqassaagut. Silali peqqutaalluni maanna taamaaliorsinnaanngilagut. Nuummi kommandocentralimi politiassistenti Henrik Duus oqarpoq. Nakkutiginninnermi umiarsuaq qulimiguulillu atorneqarput. Innuttaasulli qimagussuunneqarsimasut qanoq pineqassanersut oqaatigisinnaanngilaa. Nunaqarfimmi innuttaasut qaqugu angerlarsinnaanissaat pillugu Namminersorlutik Oqartussanut innersuuppassi. Taakkumi aalajangiisussaapput. Innuttaasut eqqugaasimasut nunaqarfimminnut qaqugu utersinnaanissaat imaluunniit qaqqaq kaanngarsimasoq qanoq pineqassanersoq Namminersorlutik Oqartussanit ullumi oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Qaqqaq Karrat Kangerluani tassaarsuaqartitseqqissinnaasoq GUC-miit ilimagineqarpoq. Upalungaarsimanissamut ikiuunnermi ulappunneq pissutigalugu GUC tusagassiuutinik maannakkuugallartoq salliutitsisinnaanatik nalunaaruteqarput. Nuugaatsiarmiullumi tassaarsuaqarnerani eqqugaanerpaasut inuunerat ullormiit ullormut oqinneruleriartorpoq. Uummannamilu najugaqarfigallagaannut ippassaq pulaarpagut. Nuugaatsiarmiut amerlanerpaat uani Iliujammimi najugaqarrapput. Ilaquttaminnilli najugaqartut maani isersimaartarfimmi ataatsimooqataasarput. Tassa manna Nuugaatsiarmiunut oqaatigilluinnarlugu toqqissisimaffiuvoq angerlarsimaffiugallarlunilu. Maani meeqqat aliikkusersortarput. Inersimasut kaffisorujoortarput ilaalu ilanngullugit. Alianarluinnartumik pisoqarneraniit maanna ullut tallimat qaangiussimalerput. Nuugaatsiarmiullu inuunerat inummiit inummut assigiinngeqaat. Tassami immaqa oqarutta ullormiit ullormuukannerpugut. Annertusiartorpoq aamma oqaloqatigineqattaarnigut aammalu oqaasinngueqattaarnigut nammineq inuttut ataasiakkaatut taakku isumalerujussuupput. Taavalu aamma nukittoriartornerput malunnarpoq. Kisianni aamma ilaqarpugut suli ullumikkumut arfininngornermi CNPR-simanngitsunut. Meeqqalli tupassimaqisut ilai suli kingunerlutsitseqqapput. Meeqqat isigisaqarsimasut malunnarpoq suli timaat qisuariaqattaartut aqukkuminaallutik aammalu immaqa sininnerminni qissasipiloortarlutik. Suli tassami qaanginiapiluulaarput kisianni ippassaanikkunniit illartalerluta aamma pinikuuvugut. Maani ataatsimooqatigiittarput tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinnit ikiorneqartarlutik. Paasissutissanillu arlaannik aamma maani paasissutissiivigineqartarlutik. Amerlasuut maani suli najugaqarput ilaavili illoqarfimmi inissianut nuullattaalerlutik. Amerlanerit maaniipput, kisianni aamma ilaqarpugut Uummannami periarfissap iluani inissinneqallattaapput pisortat aamma sulilluataarneratigut, kisianni amerlanerit maaniipput, kisianni malunnarpoq periarfissinneqaraluarlutik ilaatigut suli qanoq ataatsimooqatigiinnissamik avissaarusuppallaannginnerat aamma malunnartoqarpoq tassani. Taanna maluginiarpara. Maani najugallit ilai suut tamaasa pigisartik annaanikuuaat. Avataaniit Uummannamiillu inuit ikiuiniat imaaginnavipput. Ullut tamaasa suli takkuttoqarpoq atisanik. Taava aamma qanoq, sisammut Qaarsunut mikkami imaattoq Herkulesi Nuumminngaanniit atisakka katersorneqarsimasut usillugu taava ippassaani ataasinngormat unnukkut maanga taakku karserpassuit aamma tikiunneqarput aamma iluaqutaapput agguluppagut soorunami tamatta. Meeqqat aamma immikkut ikiorneqartut kommunefogedimit oqaatigineqarpoq. Nunafondikkut aamma meeqqanut arfinillinik 17-inik ukiulinnut iPhone-innassasut tamarmik. Taavalu aamma ukioqanngitsuni arfinillinut atisat. Kisianni taamaakkaluartoq suli oqarfik ilimatinneqarluta suli sinneqarput Nunafondiminngaanniit 125.000 taava taakku meeqqat suna kissaatigineraat isumaattualersunneqalaarput. Taamaattoqarpoq. Innuttaasut Uummannami suliffissaminnik aamma neqeroorfigineqartarsimasut ilanngullugu oqaatigaa. Ukua suliffeqarfiit eqqarsaatigalugit neqeroorfigineqallattaareerput soorlu KNR eqqarsaatigalugu sulisut maani Uummannami sulisinnaanerat aamma soorlu peqqinnissaqarfimmi aamma sulisorput aamma periarfissinneqarluni. Soorlu nukissaqalernerat apeqqutaassaaq qaqugu. Aamma soorlu sulisutaavoq imaattoq Royal Greenlandimi sulisut. Aamma maani Uummannami Royal Greenlandimi, Nuugaatsiami Royal Greenlandimi sulinikut aamma neqeroorfigineqarnerat aamma tusarparput. Qanoq sivisutigisinnaatsorsuutigivisi maani Iliujammi meerikkallarnissarsi? Oqaatigiuminaalaarami kisianni soorlu uagut ilaqutariit periarfissinneqaraluarpugut, Uummannami illut ilaanni arlaatigut inississalluta kisianni nukissarinngikkallaraanni pingaartumik immaqa imaat ningiorput eqqarsaatigalugu. Taava ukua nunaqqatinnguuneq oqallarniarpara. Aamma oqartoqannginnami ingerlaannaq massakkut maanngaanniit qimagutissasugut tassa. Tassunga killippugut. Avannaani Tele-Postip sakkortusaaviisa tallineqarnerat aasaq mannamiit ukiarnissaata tungaanut ulapputigineqaleruttorput. Tamassumalu saniatigut immap naqqatigut kaapeli Nuummiit Aasiannut tallineqarnera suliarineqaleruttorluni. Internetsilu sukkanerusoq patajaannerusorlu atuisuniit neriulluarfigineqarpoq. Aasianniit Upernaviup tungaanut napparutinik parabolinillu ikkussuillutik ulapputileruttorput. Uummannap Upernaviullu akornanni sakkortusaaviup tallineqarnissaa kiisalu Aasiaat Qasigiannguit aamma Ilulissat akornanni sakkortusaaviup sakkortusineqarnissaa Tele-Postimiit sulissutigineqaleruttorpoq. Internetsip pitsanngornissaa atuisunit neriuutigineqarpoq. Tassa ullut ilaannikkut sukkaangaarami soorlu arpalluni arriitsuaraangamarpattu. Nikerartuaannarput ilaanni sukkasoorujunngortarpoq ilaanni arriitsuaraanngortarluni. Upernavimmilu pissutsit aamma ukiassap tungaanut taamaakkallassasut qularnanngilaq. Manavilaaninngaanneersut maani tikikkaanni paqutsisaqaat, soorlu 3G-kkut attaveqarniarsarigaluartut, taanna ustabiliugaarmat atorsinnaanngivikkami. Kisianni taamaattumik qilanaaqaagut. Kitaaniit Upernavimmut internetsikkut attaveqaatit nutaat decembarip aallaqqaataaniit ammarneqassasut pilersaarutaavoq qilanaarineqarporlu. Siornatigut nunalerinermi allanillu atuartitsisuni misilinnikuugaluarpaa internetsikkut atuartitsineq kisianni YouTube-iluunniit ingerlannissaa artuppajuusakkamiuk kvalitetiginnissarput takusaqarsinnaanngilaq taama massakkut attaveqaataasut atorlugu. Akunnaamilu internetsi atorfissaqartinneqarluarpoq. Grete Olsenip nakorsiartitsisutut suliffimmini assit nakorsap takusassai internet aqqutigalugu nassiussuuttarpai. Suliffimmilu avataatigut internet aamma atugaqivaa. Allakkallu taavalu nakorsiat qanoq issusaat tamarmik assilisat nassiussuunneqartarput. Tassa suliffinni atortartorujuuara taavalu aamma immikkut privatimik angerlarsimaffinni atortorujuullugu. Ullut tamaavisa atortuaannaippara. Tele-Postip Uummannamiit Upernaviup tungaanut sakkortusaaviit nutaarluinnaat sisamat ikkussuuteqqaassavai. Tassa illuaqqat, napparussuit, kallerup pinniliuutit, batterit assigisaallu. Atuisorlu qilanaarpoq. Qilanaartorujuuvoq, neriuppunga taama taanna ullumikkut atugassarititaasut taakkua oqaluttuannanngorumaartut. Pilersaarutit malillugit immap naqqatigut kaapeli aggustip 30-ani Aasiannut apissinneqassaaq, kingornalu suliarineqarnera nangillugu misilittarneqaqqaarallassalluni. Tamatuma malitsigisassai tassalu internetsimik nioqqutit nutaat decembarip aallaqqaataani atuutilissasut Jonas Hasselriis Tele-Postimi teknikkimut IT-milu pisortaq nalunaaruteqarpoq. Taavalu Kialaamut imaluunniit Uulikullannalaartumut meeqqaatuanngiffiat maanna nallerpoq, meeqqallu aasaanerani tamani tamaani aasarissuarmi aneertut takussaalereerput. Qaqortumi Tasersuarmi aasakkut ukiukkullu atorluarneqartartumi meeqqat nalunnguartut ilaatigut takussaapput. Qaqortumi Tasersuaq assammik attulaarlugu kissartutut ippoq. Taamaakkaluartoq nalunngorfigereerlugu qaqugaani uulikulunnarpoq. Maannakkut nalikkiajaarnermut qiiaqaagut. Tasersuup sinaa aasakkut pisuttuarfigissallugu nuannarineqarluartarpoq. Minnerunngitsumik meeqqanit nalunngorfigissallugu kajungernartuusarpoq. Tasersuup aasak ineqartaqaaq, ukiukkullu aamma ineqartoq. Tasersuarmi ukioq naallugu atorluarneqartarpoq. Ukiut imaatertarami. Qerisarami Tasersuaq. Taava ammartarami. Tassungarsinnaanngorluta, tasersuarmukarsinnaanngorluta. Ajaana ikinngutaatalu Arnarulunnguaq tasersuarmi nalunnguallattaasarput. Qanga nalinga ilikkarpisi? Uanga fjerde klassinngortissaallunga immaqa ilikkaqqippara fjerde klassinngortissaallunga. Sommerferiemi. Aqqamasarpisi? Ja. Nalunnguareerlunili qaqigaani nunami arpalaarneq kissassaataasarpoq. Taamaakkaluartoq. Ikeqqilerpisi tasersuarmut? Asikia. Immaqa supa takinnertussi. Nuannerunaq, sila aqagu nalunnguarfissaqqinnersoq ilimasaarummi takulaariartigu. Nunatsinni ingammik kitaani sila assigiiginnaasassaaq, Qaanaamiit Kujataat tikillugu seqinnilertassangatinneqarpoq, aammali putsertarsinnaalluni. Qaanaamiit Sisimiut tikillugu pingasut arfineq-marlullu akornanni kiassaaq, Sisimiuniit kujammut kiannerulaarluni, sisamat qulingiluallu akornanni kiassangatinneqarluni. Sumiiffinnili tamani pujornerani nillernerusassaaq. Tunumut illuarutta Tasiilami nuiaqqaassaaq, ullup ingerlanerani seqinnilertarluni. Arfinillit missaannik kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuianerussaaq putsertarsinnaallunilu, tamaani pingasut missaannik kiassangatinneqarpoq. Ilinniarnertuunngortut Nuummi ullumi ingerlaaqatigiittut Kateriffik Amisuniinneranni assilisat naannginnitsinni takusaqarfigilaassavagut. Erik V. Nielsenip assilisai qalipaatigissaaqisut naggasiutigalugit taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.